Nrau kiag li qhov nej pom tam sim no lawm no na. Khoob no mas nrau ntev tiag tiag li na. Tsis muaj kub tiam sis nrau heev tiag tiag khoob no na. Nrau ua ntej ntawd kuai tsis tau twb nrau ntev kawg tiam sis mus puag nram qab teb ntawd lawv muab kem muab cab rov los nrau dua zaum thib ob thiab na, saib mus ntxiv saib yuav zoo li cas na. Khoob no yog tseem muaj kub thiab mas haj yam yuav zoo saib dua na khoob no na. Tseem nrau heev tshaj cov loj loj lawm thiab na khoob no na. Khoob no mas nrau mas lawg tsam thawj kiag xwb no khoob no na. Tsis yooj yim kiag li na khoob no na. Koj niam, cas tag kis no nrau kuv niam nrau tsis ntev li ko. Nrau ntev luaj thiab. Khoob no nyuj pob kub xwb tiam sis mas txawj nrau tiag tiag na. Lawg tsam thawj yam ceev kawg na khoob no na. Không, mà nhà chú này dám về nhà rồi. Me nyuam ntsuag nyuj tiam sis mas nrau haib tiag, npaum nkaus li qhov nej pom no na. Tsis yooj yim kiag na ob tug no na. Ub, rov qab poob kiag zaum ob thiab no na, poob kiag ib theem tshav pob zeb thiab no na, tus no na. Tiam sis tseem tsis tau tso tseg kiag na tus no na. Rov qab muab kem cab mus pem tso dua nrau dua zaum peb thiab seb. Haib tiag tiag khoob no na, tsis yooj yim kiag na. Rov qab tso dua ntxiv thiab no na, khoob no tsis tau paub yeej swb li na. Nrog saib mus txog thaum kawg seb tus twg yog tus yeej na. Kaum tus yeej muaj zog dua. Tus tuaj sab nrag tus pem laub tsis mus kiag tab tus pem. Khoob no mas dag zog luaj yaj tiag tiag li, tsis muaj tus loj tus me li ib yam nkaus li ntag na khoob no na. Nyuj no nyuj tiag tiag. No thiaj hu tias nyuj no tus no mas. Coj mus mas nej mus pua ib daim pam no rau nws pw ua si. Đầu cứ tưởng nó đùa nhau người gái nhau thôi nhỉ. Nó cứ ngửi nhau thế mà tưởng là nó không đánh đấy chứ. Chơi, chơi thật. Yav yam twm yog, yav tam thawj. Tsis tau muaj leej twg kam swb kiag na, ob tug no na. Koj los tsis nyoo kuv, kuv los tsis nyoo koj kiag li na. Saib mus saib txog thaum kawg leej twg yuav yog tus nyoo na. Poob kua muag. Peb ceb lawm daim, tus pem dag zog tsis tshua npaum tus nrad sub na yog. Peb kov qhov quav rau mas ua kom ceev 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 na. Koj, neb kov qhov quav rau kom ua vaj hum ceev ceev. Nrau tiag tiag li qhov no no na. Khub no yog tseem muaj kub zoo thiab mas ntshe yuav to ntau no na khub no na. Tiam sis ib khub sib phim tshaj plaws, ob tug tsis muaj kub, ob lub pob kub twm twm xwb, ya sib lawg sib tsoo kiag xwb no ob tug no na. Tuaj tom koj thaiv kom tiag na, tsis thaiv mus tom kwj ha koj pab tsis tau los na. Khub no ob lub pob kub zoo nkaus li yam ziag no nej pom ti ti li no xwb na na. Tiam sis mas nrau haib tiag tiag. Yog tseem muaj kub ntev thiab mas haj yam yuav nrau haib tshaj no na khub no na. Nrau tsis xiam tus twg na khub no na. Tuaj tau, tuaj tau. No mas kuv thiaj sib phim, nrau tsis khib koj tsis khib kuv os. Sừng thế này hút mấy à? Toàn sừng thế này. Hút nhưng mà toàn bị thương thôi. Là khẩu pẩu chứ nhỉ? Đây là khẩu pẩu đấy, không sao ạ? Khẩu pẩu. Alo. Con vàng này khỏe ác này. Con đen, con vàng này có củ nó thì ác đấy nhỉ. Con đen kia mệt ác rồi, cứ chạy thôi. Còn con đỏ này, con vàng này, nó cứ im thôi. Puas tab maiv tej duav ntawm tav ntawd hle kiag tawv na yog tus tias. Sừng con kia nhọn hơn mà. Con này chuẩn đấy, nó chưa mệt một tí nào mà con kia mệt. Nó cứ đứng im thôi. Khub no ya lawv tsam dhau li no kiag xwb no khub no na. Tsis yooj yim kiag na. Nrau heev tiag tiag na khub no na. Heev tiag tiag khub no na. Lawv tsam dhau no kiag xwb na. Nrau ntev dhau lawm na, tsis tau muaj yeej tsis tau muaj swb kiag. Muab kem tseg na, khub no na, yuav tsis pub nrau ntxiv lawm. Nrau ntev kawg kiag tas no, txoj sia dhau na. Muab kem tseg, tso cia lwm zaus mam tso nrau dua na.